Tripura aphan ingnar otdetlo labangso aphuthak nangli ahem asor aphan pine Karbi Anglong Council ke theding kerap pande aphuthak nangli me theding tam nangli. To labang ke si ningduk arni nanglelo ko jo. Ahokpet abang ke neli abang ke neli saidu lo, itum abang ke chiphu chiro lo. Te, te, aphi, aphi bang ong ke. Kardom don atum, puthot welcome back lo, Lindok Recho channel along. Lasi nanglitum thumbnail kelang men amit chinipo. Nanglitum kopi alam arjansi nanglitum theklong ma. Ilitum Karbi akhei atum mekri meklang pensi kaike tame donang. Mate kesung keboi ili Karbi akhei along kopi pusi nang-ong re. Diphu along Hukursing pusitame mi aso thu-ak ak pen non keso chelang bom memelang. Bonsitame tumi hejong 17 arni pusitame dak West Karbi Anglong mate Rongkhang Borthaiso ahavar along pusitame netum ajirpo mate ilitum akorte habit angnar along pen apran dam nangjuilo. La-anchot ta kalilang abang pusitame long-et-e achet aduksi kapangrumlo. Alangli aning kacheparong arong tame adam asar do arong ok an chodun-et pensi alangli rit chedamlo. Rit along abang kopi akopai langlo ne hadak abang ingnar pen chepholok amat alangli apran dam nangkoklo. Alangli habit angnar along pen apran damjuilo. Bonsitame laso akithitang arpum kevanji aphan pusitame forest atum aphan pusitame khobor pilo pusi pu. Bonsita forest atum kevang tong thekthe ako ajok Borthaiso arat atum abang aning chopakang ma aning chopasiksak pen forest ahem pusitame me kaichoklo. Alangli pirthe dotik ahut ajirpi ajirpo mate alanglitum klemrappet an akorte ingjir atum chingrumsi alangliphan patumi arni kangsam baji 6 apor alangliphan arnam ardom pidun lapen alangli aphan sining mate chomrongme chomrongso alangli kedodun thekji aphan arnam ardom pidun lapen laso ahut kopai keme pen ilitum Karbi Anglong along khei anokbe Angtong Ingti pusitame nangchetongdun loklo lapen alangli ke asaidu lo pusi pu. Lasi laso ilitum arnam kardompi mate Angtong Ingti ethe thini vet sita lam kethan do, ilitum labang le ilitum arjulonang. Tripura aphan ingnar otdetlo labangso aphuthak nangli ahem asor aphan pine Karbi Anglong Council ke theding kerap pande aphuthak nangli me theding tam nangli. To labang ke si ningduk arni nanglelo ko jo. Ahokpet abang ke neli abang ke neli saidu lo, itum abang ke chiphu chiro lo. Non dak kachikimo angdeng alanglitum la e-rickshaw lo tomtom lo bag rapet atum pen dak la kachikimo angdeng ibi pon abang ke neli ta don rap ahin pen abang ke ning sam lo, atum chiro ko chiro. Klem rapet atum pu lo tangte lapu helo. Alanglitum laso aning isi kedo thek angthek abang chepaklanglo, labang nang rong lo. Si non apor abang ke lason kesung apor ahut abang ke non council pen sitame alanglitum pini ning kapathedunji aphan abang ke alanglitum un-an atovar abang ke chiri si keme. Lapen ove adang arat atum pini ning keso pen alanglitum department aphan aning kangsamse pen pini dak office ahem pini me kai pachok pachak ta dokoklo. Sita laso aphuthak abang ke alanglitum menmen aron abang langdam o-e ra alanglitum dak vang pen chingki chethan pen chepangsam thek asonte mesen po. Menmen pu aron otakak ma methang abang ako lamki aphuthak lamki ako vanthu olo pu tangte labang ke kasiksak aphuthak kasiksak pu thu over po. Lasi dak vang pen rat atum pen kosonson ma pu chingki chethan pen chepangsam thulote methusen po. Lamki abang le kosonsi kapijuji ma aphan abang le lasi bor-i nangkokpo. Lapen non boju iti abang ke aron atang keklem ning ta itum Karbi ajutang adeng pulo tangte dak aron ke athat piklang, keklem ning angdeng deng do piklang, lasi alangtum khoros kadokave ta kasiksak dokok tahai, lasi lahai hu tame council pen abang ke langdunlo pulo tangte dak rat atum tame kopine alangtum ta aning samjin puli kopisi tame kopine ason abang ke aning arlo abang ke adim aklong abang ke asap bak kedopo pusi neli ahin pen ke matha lo. Lasi non apor abang ke neli aphan kaprek ningje oye thai avelo. Lapen alangli sopinso banghini pamukang lapen acholon pamukang alangliphan kopine kaprek avarsai kepiji labangso aphuthak nangli nangchiningri jim. O, laso alam si neli pudamlo, dak department asor abang ke un-an pen kosonsi non aning ke kapangsam mate monit aphan ke van un-elo mati. Tame dak non kapamutekang atum aphan kopi ma karchak un thek, kerap un thek, hala abang si matha thu nangpo. Lapen hadak arat atum ningthi, ning kipung ning kang pen pini klemdet pusitame halaso aphuthak abang ta kachingsai pu abang kalilo jo. Dak abang pen kosonsi lam ki abang kapajutji ma hala aphan abang si matha thu nangpo. Neli puji pu abang ke. Lapen hala compensation ai aphuthak abang ke so. O, lalo compensation alam si neli pudam sita hala kachari atum ke chini nangpo. Neli abang alamthe abang ke pudam, neli alamthe compensation putang juno dak ati mati. Kalang, kalang. Lasi monit apran pen kelar nang ati, lasi neli compensation alam abang ke ningje dak dolo pen ta. Sitame council atum abang ke dak ko-an ma alanglitum ahin pen dak kerap karchak un thek atovar abang ke lake chiri pen alanglitum abang ke archak un nangpo pusi neli ahin pen ta lake alamthe kachinilo. Ajo angnar pen alangli, angnar arideng pen alangli ko nangkok. Lasi nelitum ning duk ning oi chepaklang. Alangli nelitum along gari ko nangvekdunbom un ahut sita alangli ko-an lo aning arong chipi, chipi. Nelitum along pine jat akam alam puta alangli ko-an lo ne nangchepadukdun. Ahoklo don atum, ilitum asar Angtong Ingti kaningje alam ta, alangli kapamukang osomar banghini do, pinso osomar lapen alangli chor dolang, lapen alangli akorte banghini dolang, lapen alangli angjir tame inut dolang, lapen alangli pai pusitame dolang. Lasi latum aphan Karbi Anglong arat kethe keding atum jimso ra nanglitum humri damtha. Lapen neli tame nangchiningridunlo, la neli klemrap pen YouTuber team mate Karbi Anglong YouTube team atum an tame vang pen humri damtha. Kedo ule pupe puta asap sap sup sup nanglitum kerap damtha don atum. Lapen Karbi akhei atum laso video theklong pen nanglitum share ra Karbi Anglong adang kethe kebi laso video patheklong ra ilitum akorte mate ilitum ajirpo kiri phura sining angsong kedodun pameji aphan ilitum arnam ardom pidun sinang. A video abang pading o-elo don atum, nanglitum jongsi akimi dolang, subscribe kre dolang pute nanglitum laso channel along abang subscribe detnon lapen like, comment tame nanglitum pinon lapen nanglitum aphan tame lapu-an nangkelangdun thor apot chorolo lapen kurvangthulo. Next video along kachetong longji aphan nanglitum hala subscribe alo pusita la bell icon jongsi berbip lote nanglitum theklongle. Lasi berdetnon, derde pen ba ante kardom, dome thakme, kurvangthu.